Fiafia lava le agaga e toe faatalofa atu i le faafofogaaga a le tatou atunuu, aemaise lava o paaga masani a le tatou alaleo ma le alaata, usi mai a le faafofoga se faaopoopoga foi nei o tatou tala fou i lenei foi aso Tofi. E tumu atu e tatou tala ua tuuina mai se pepa o faamatalaga aloaia mai le Pulega o le Malosiaga Tau Eletise e uiga i le maliu o le alii o Tevita Amituanai e 22 tausaga le matua mai Vaitele ina ua aafia i ni uaea eletise malolosi a o faatino ona tiute i luga o se pou eletise i le aso 27 o le masina ua mavae. I lenei pepa o faamatalaga o lo o faaalia ai e faapea, na see lenei alii talavou mai le ape fa'i sa tu ai ma tago lona lima i se uaea eletise ola ma mafua ai loa ona afaina ma uma ai lava lona soifua. O se faalavelave o lo o ofatia ai pea le aiga o si nei alii talavou i faanoanoaga ma tiga ona o le motusia faafuasei o le latou mafutaga ma lenei alii na faatoa uma mai ana aoga i atunuu mamao i le amataga o le tausaga. O le fitu ai lea o aso talu ona uma lenei faalavelave, a o lea faatoa tuuina mai lenei pepa o faamatalaga e le Pulega o le Malosiaga Tau Eletise po o le EPC. Na faaalia i lenei pepa o faamatalaga e faapea, o le faalavelave e faafuaseia ma o auala uma aua le puipuiga o tagata faigaluega uma o laina eletise o lo o faatino pea. Peitai e fai sina vave o lenei faalavelave e pei ona maumau ai le soifua o si nei alii talavou. E avatu ai faamaisega mai le alaleo ma le alaata o le Samoa Talaave ma le Samoa Talalasi i aiga uma ma uo faanoanoa o Tevita ona o le mafutaga o motusia faafuasei i le malaga a le maliu ma le oti. Ua faaalia se atugaluga tele o se tasi o matai taua o Apia, le afioga ia Galumalemana Afereti Hunkin Tuiletufuga, e tusa o le fuafuaga a le EPC lea ua i ai e fausia le faatanoa vai i Alaoa, lea ua fuafua mo le tausaga e 2020. O lenei faatalanoaga na faatautaia e le faletalimalo o le Tanoa i le aso Lua na se i mavae atu nei. Saunoaga a le Malemana e faapea o ia e manumanu i tupulaga faiae o Apia i aafia o latou ola i lenei poloketi, aua e tasi lava se vaega e sese le faatinoga, o lona uiga ua leai atoa se vaimauga ua fufulo e le faatanoa vai lenei e pei ona fuafuaina e le Malo. Ua mafua ona faaalia le popolega a le afioga ia Galumalemana ona na ia taua i le autusitala o lona aiga le isi aiga na matuai pologa ina ua pa se faatanoa vai i le tausaga e 2012, lea na faaleagaina ai le tele o meatotino, ae pau le tulaga na faafetaia o le leai o se ola na maumau. E toatele matai na i ai na o latou teena lenei poloketi a le Malo ona o lo latou talitonuga e tele se afaina i le soifua o tagata pe afai e i ai se vaega e faaletonu ona faatino e inisinia i lenei faatanoa vai. Peitai na saunoa le sui o le Pulega a le EPC e leai se tulaga e faapopoleina ai le atunuu. O lea ua maea foi ona faia sa latou suesuega faapitoa ma ua mautinoa le mautu ma le saogalemu o vaega uma aua le fausiaina o lenei poloketi tele mai le tausaga e 2020 seia faamaea le 2023. I nisi o tala o lo o momoli nei se alii talavou e 21 tausaga le matua i le moliaga o le fasioti tagata faamoemoeina i le maea o se faalavelave o le tauaigamaa i le aso 9 o le masina ua mavae ma maliu ai se tama e 58 tausaga mai Moamoa i Faleasiu. I lenei faalavelave ua toe aumai ai lapataiga a le Matagaluega o Leoleo Tupulaga i le tele o aafiaga o soifua o tagata lautele pe a faatino lea soligatulafono o le tauaimaa, ma e mamafa foi faasalaga a le Faamasinoga e tuu atu i so o se tagata e taofia mai ma tuuaia i le aafia o soifua o tagata mai i faalavelave faapenei. O lenei tama na auina atu i le falemai tele i Motootua, peitai ua siliga taliseu ma togafitiga i le maea ai o aso e 9 ma maliu ai lava ona o le tuga o manuaga i lona ulu mai lenei faalavelave. Na faaalia ai se pepa o faamatalaga mai leoleo e ono i ai nisi moliaga faaopoopo o lenei alii o lo o tuuaia i lenei faalavelave, ma o le aso 15 o le masina nei lea e fuafua e uluai tulai ai i luma o le Faamasinoga Maualuga e tali ona moliaga. Na viia e le Afioga i le Faamasino ia Tafaoimalo Leilani Tuala Warren ia le tuaa po o le tama o le susuga ia Lee Atonio, lea na i lalo o le polokalame Toefuataina mo Tupulaga a le Faalapotopotoga o le Toomaga mo e Puapuagatia, ona o le lagolago ma le taumafai e uunaia lona atalii ia suia lona olaga. O le susuga ia Lee na molia i le moliaga o le gaoi ma le talepe fale ina ua o latou osofaia ma nisi o tupulaga talavou ia le papia i le malae tapolo i Tuanaimato ma aveesea mai ai ni ava malosi sa i ai i le pa i le po o le aso 11 o Fepuari o le tausaga ua mavae. Saunoa Tafaoimalo e le faigofie le galuega a matua aemaise o le uunaia o tupulaga e solia pea le Tulafono i polokalame faamalosiau ma. ma faafoua le toomaga mo e puapuagatia ina ia iloa e tupulaga le leaga ma le puapuaga e mafai ona oo i ai pe a latou solia pea le Tulafono. Na faaleaogaina ai e Tafaoimalo moliaga o lenei alii ma faamanuia iā Lee i fuafuaga e pei ona o le a malaga atu ai mo atunuu mamao. O lenei polokalame faaauau o le toomaga o lo o tuuina atu ina ia matimati ai olaga o le tele o tupulaga aemaise lava i alii o lo o molia atu pea i le faamasinoga i vaiaso uma i moliaga o le gaoi ma le talepe fale aemaise lava o le faamisa. Tatou tala mulimuli o lo o ua molia nei se tasi o matai, o lo o ua maliu nei se tasi o matai i le afioaga o Fasitoo-uta, lea o lo o faatalia lana mataupu i luma o le Faamasinoga Maualuga i tuuaiga o lona faia o ni amioga mataga i se teineitiiti e na o le 15 tausaga le matua. O lenei mataupu na tuu e valaauina i luma o le Faamasinoga i le aso 15 o le masina lenei, peitai o lo o faatalia pea po o le a se isi gaioiga a le itu a leoleo ona o lea ua maliu le tama e 68 tausaga le matua e pei ona tuuaia i lenei soligatulafono i le po anapo. O lo o tuu pea i lalo o le vaaiga a le toomaga mo e puapuagatia lenei teineitiiti e pei ona aafia e faatalia ai taualumaga o lenei mataupu e pei ona tuuaia ai le matai e pei ona maliu. Ua faamauina ai o lo o i ai pea le faatupulaia o amioga matagā e faia e le itupa malosi i fanau teine talavou ma e le o mapo ai pea le taulogologo a le toomaga e ala i ana polokalame faamalosi ma fagufagu e mafai lava ona tuuina ma tafiesea pe a galulue faatasi lo tatou atunuu. Mr Gago aemaise o le faafofogaaga a si o tatou atunuu. O se taumafaiga na e ala i se otootoga o tatou talafonu nei foi Aso Tofi. Talitonu o le a toe maua se isi ona faaopoopoga i le taimi lava faapenei i le aso a taeao. Ae mo le taimi nei, faamanuia tele lava le Atua i le mamalu o le atunuu i tiute ma faiva o feagai ai. Faasoifua ia.